Rende gwankorete igoro ebao. Omanyete igoro mama tachieti chiiro pi, bono ngasinywa gosoka. Konyora nakoire eplan engiya omanyete Manya. ogoteba ng'a gose ng'a ninki. Gete nagotebi tingocha ande aye, tiga tu buna agosoka iga na inche ntabe. Bono nkaganya, nkaganya, nkaganya aa mpaka nkarosa. Ki nkoganya nkanyora yaikire saa mbiri chia botuko, bono nka Gaki ekaba yee igo ti. saa mbiri. Eeh, mama atasugete igoro pi. Noate naki gwa ng'a gwantebetie. Inche tinagotebi tingwenda are echiiro, lakini bono tachieti kwenda, bono nki nare ngokora? Nare ngocha gotama? Kware korora onye yabeire saa kumi na mbiri, ontebie ng'a yasinyire. Bono naki nare ngochi gokonyora? Nagotebia ase ngoba. Bono inche nare ngocha gosoka, ah rende inche tiga kong'umania ere. Togongorera igo rende tari ng'a gose ng'a Naigure ninki, bono. lakini ebaba abwo aro, tari buya nonye noroche ng'a gaki. Amang'ana ayio iga abwo tari buya. Bono Egento inche naigure. togokora, ekero twabekire egento gaki, tiga toikeranie. Ee, lakini Gose bono. omanyete chinsa chinde, inche abaibori bane ng'ete nobamete. Bonsi. Ee, bono ng'ete mbaria ababe abatindi mono, bono eki naki ngoteba naki inche tingonyara goikerania ekero Eh. tore nabo amo. Nki eke mogokora ase amaronda ane ama? Eh? Nki nki eke mogokora? Gwateba nomomaete. Ee, iga Eh? nere noyo omonto orokorare. Arari. Kende Inki mogokora iga iga ase amaronda ane omo nki nki mang'ana ki amobwate iga iga? Mwana oyo Etoikaransete tu nacha gotumoka nsa iga. Momaete namatabori ane tinde gotaka abanto baikaranse iga iga amatabori ane aa ngochi gocha nanyora amatabori ane asaregete iga iga. Sawa rende twaigure ntogoikaransa kabere. Inche namaete gose naye agokwansa. Nkwamaete ng'aki oaye okoretwe ase bosa igo otamanyeti gocha goikaransa ororo. Gose antebie etageka ibere naende togende iga nkwabo. Kwabo. Igo igo na igo ng'aki ere nsa iga. Inche namaete omogaka. Moka korwa igaa, timbase kobang'esa bose emete moko moka korwa igaa. Karatiga orore rende ase nini, Kei. omongwana nare naganyete gaki, tiga amoganyete dakika nonya na ibere. Omoganyete ng'aki? Tibwati Igaa gosoa. inki igaa noo mogocha mwa- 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 mwacha kona gokwanera iga? Yaya, tari inche onye tinamotebi kende, neri ng'a arenge gocha korwa maate Kere eki naende nomaete naende ndiri nakonyora naende nga na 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 tari oyo oria kwabwate esimi yane ase iga? Inche yaya, Norori oyo? inche tari inche narenge. Orori. Timomaeti. Orori Tari tomomaeti inche ng'a narenge, inche tari inche torori oyo narenge, narenge orori. orori tari inche narenge. Orori nako gati naye oria. Eh? Eh? Aa. Ama omomura oyo. Kamiri ore bori? Eh. Eheti eye yao mbuya ere kabisa aye? Mbuya ere. Eh? Mm. Okaba buya aye? Mm. Omomu ekebago ore? Aa. Eh? Inche noyonga iga iga. Oyonga ng'aki? Ngwanya kondora. Aye. Ke. Kijana. Yaani omaete obuya nchende, Mm. inche kero ntabwati amagoso, Ehe. tindi konya koba ng'a mbwate tama Ah, tama igo iga. toigotama. Naki ntaratamera, Oh, ase aria kwarana tobwati magoso. magoso timbwati. Tobwati amagoso ase ogoikaransa kwane. Namaete nkwago nakoeresa. Kwang'eresa ng'aki? Kijana, ore omokora bono? Aya, sore omogaka, Eh. intwe ndagotebie onye nagosire, Mhm. sore, nabo okonyabera. Oo, okay. Nabo ngokwabera lakini naende kabere ngocha kobanyora iga iga, motaona maneno. Eh? Ntogocha, Mogocha pi? ntogocha. Eh. Mm. Tintageti korora abanto iga iga ase amarondo ane, ase egasi yane ngokora, na nonye mogocha mwacha buna goikaransa mwana go, tintageti binto binga buna ebi kabisa nonye na amang'ana amasinini kabisa. Naende maete na abanto bakonyoteba ng'a nomoibi inde ntari moibi. Nomaete ng'a nachete korwa buna aye omoko omogo omo obwanchete goikaransa na mama omino sana, nomaete na momura ogoikaransa na ng'ina tari mo tari gocha obobongo bwaye mbori gocha bwaba buya. Abanto bakong'u noigwete ebinto naende bang'eire gontebereria bia kabere. Mpaka naigwete nagwayete okaiba na engoko nere engoko kwaibete. Noigwete? Noigwete? Ehe. Esukuru Eh. bagacha bagansareria ngaserigwa. Ehe. Nachire isiko iga noigwete ebinto bang'eire goteba. Gati esukuru one naigure nabo okogenda kwanywa esigara, konywa ore ema amarwa, Ya, konywa ore ya, enyasore, ya, naki ya, gwasererigwe ya, esukuru, ya. ogasoa koiba. Yaya, Eh. esukuru omonto onsarereti nangotebiti, Mhm. nere ochete ororo agoteba ng'a, Mm. moisio one ere nanyorete ore mwana isiekerete maragoba. Mm. Inki kwarenge gokora ororo? Narengeo, Eh. nkaserigwa korwa esukuru. Eh. Inche tari ng'a nantigete esukuru, Eh. esukuru na egento ng'anchete. Ngase tebiti antebeti naye noe na ekebago ekebe. Tebiti nabo achagete igo bono. Nabo achagete igo? Ee, akaenda esukuru, Eh. bono naende esida riria abalimu bakomoboria, Mm. omwana rende ng'aki kwamoreta esukuru, Mm. ere ase nkai esida ere. Mm. Ng'a yaya, mwana oyio nomomomaeti, eke na ekebago, omwana nogegocha giesiekerera, Mm. ng'aki ogwesiekerera mwa omosigari. Bobe, ee mboro oyo nomosikari Eh. are. Antebeti ng'a nebunduki gwatagete koibochia okore Araria, obwarifu. Mm. araria, Mm. narengeo pi, yaani egento orakore aye nokong'amini, Mm. gioka igo. Oo. Narenge mwaye inche. Okay. Eh. Eh, riaye bono naambire kororana na David nere. Riaria bono nakabwate amang'ana naye. Naende bono omaete obobare, ebabwate amang'ana na tata, bono agotoambokeria twensi, ng'a bono mbaetaine nomoibori, intwe twensi ntotakeire nonya nokomokwanera. Oo, iga aetebitie nkogamba more nere. Imokwanie Akira. Akira, bono ere akobwatia amang'ana y'abaibori. Ee. Mpaka bono nonya neria agocha esukuru omaete, inche tari ng'a nomonto omaete ng'a gose ng'a rero omoibori ngocha are gontarera gose ki. Omonto ochete iga rioka mpaka, aye momura. Ekero atebetie abalimu ng'aki abalimu bamo ba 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 Abalimu bagotebetie. ebantebetie inche, aye bono ase yaikeire igo, nkwaigwete riria kwaetwe ewarning, bono gento nkeiyo kenande otigareti, imokia esanduki yago ng'ora iga, genda gochia iga aria orore nonye naye ase okobera. Abalimu mbaye nkorakwane amang'ana ayio. Bono esida ase yarenge, mwalimu omonene taiyo sukuru nse echio. Matakwanera igo bamaete naye nekebago ekebe. Omwaka nabo gande gwachaka igo. Ee, abalimu ngoikaransa barenge bakwanere eng'ana eyio igo bono bamaete naye nekebago ekebe. Nagotebia na omwalimu omonene otarenge oo. Edipute nkai yachiete? Timaeti inche. Lakini omwalimu orenge oo, noyo ogotosomia esabu. Esabu yoka. Ee, nere ochete goteba, Aye amang'ana ago nonya nomwalimu omonene nanyamaete, ntori kogamba kende, soka. Oo, okay. Twarorire. Esari banyamanyete omwalimu omwalimu omonene nanyamanyete, esauri naye ore egento gete kere ekebago ekebe, obwanchete amang'ana ya oboibi, abana bande okoenda kwainisaitia mwakora chistrike. Bono naki gekogera naye noserigwa, tobwati monto ogokwegerera. Ayio onsi noborimo. Tari ng'a naboigo. Gento kere mbantageti. Igo mbatagotageretie amaya. Igo. Inche nari ndateberire ring'ana rinene. Oo. Tari ng'a gose kende. Eh. Ee. Okay. Ekiagera, ng'aki omonto aye ogotwara chisida boire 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 boire, kwani aye tori kogenda gwaseseniwa gwachenchia? Ogosesenigwa kwao orachenchie bono, Eh. gaki otige kogamba na mama omino, kwagamba na abagaka. Abagaka nabo baragotwere amate, egere ogororoke, lakini onye okona kogamba na mama omino, aah, osire ore bosa. Mbuya aro gwantebirie, lakini rende bono omanyete inche totagamba kende kebe. Nki gekogera mokona kogamba na mama omino amang'ana ki okonyora mobwate nere motari kogamba na tata omino ere? Yaya omanyete nkorora tata ekero tokogamba nere, tata tari gotaka obe iga, ake iga okoire egasi. Nabo aragotebie emesa eyio, ibanguse, abwo omanyete erabete ase. Okay, bono omoibori oyo tata omino tari gokobeka buya rende? Ee, agokworokia obochenu, akworokie egasi, egere omanye ng'aki egasi ya okoboko nero. Bono aye mwana goikaransa na nyoko muna goeta chistori, ngasi bono nyoko ere mokona goeta chistori bosa atari gokokoeresa na ng'aki ochi komenya obogima Tari bwao story chimoto. chioka togoita. Eh, nkeri ki naende? Nkorantebie are, mbe omwana omuya. Yaani amang'ana aya are iga iga iga, natigana. Oo, naigwe buna akwa egwataka konyuoma, naende nkaigwa buna obwanchete kona koreta reta na goseria. Oo, bono omanyete entagete iga, onye igo omwana oria okoigwera, entagete oche orete omosubati. Nkoigwera ande omogaka. Ekero kwaretire omosubati, inche ngambe na tata omino, ekero nagambire na tata omino. Ache abe nangokworokereria are echae, nonye na ase mogocha monyore mokona koirwanerera, egere obe omwana ore omuya, otige nonye na erieta riria okorokwa buna ogatwani. Abwo ogotoka gwankonyire omogaka. Ekero okorokwa ogatwani omanyete ogatwani na erieta rire rikong'u kobwatekana na igo bono gwasinyire mpaka ekenyoro. Ndiaye tata ondogete igo. Tata omino okorogete ogatwani? Nki kiagera tagakorokwa ogatwani? Omanyete bono riria ore omoke tori komanya, aye okonyora okorangerigwa. Aobe, eria akorogete igo ogatwania erieta riibe, eria akorogete ogatwania erieta riibe tata, ogatwania omonto ore emburu, bwanchete amang'ana ya okoiba, bwanchete amagoko are iga, tari komogana gento kia omonto. Inche tindi igo. Eh. Yaya. Bono ntagete iga, aye, esari ndoche nakona kogamba ore naende nomo ngotegerera ore ake. Ti ee aro omogaka gwa Kwabeire nkona gontegerera ore, bono ntagete oche onyore omosubati orete, kobwatekana naigure. Nkoreta ore, gwaseria, kwareta, gwaseria, na emiaka ndoche nankuna gokoyomba ere. Rigia omogake. Omoke inche tata naretete mbwate miaka mia mia miaka kumi na tano, tata inche naretete mbwate emiaka kumi na tano, gochia aye ndoche na tata tori omonene kombua. Lakini riria mwabwate chiombe chinyinge. Bono nabo twabwate chiombe enibo, omanyete ntwarenge gwancha emiaka eyio onyiome, ekwarenge kare engaki yaito ya ekero twarenge konyiomera. Ogoika emiaka sarasini kwamanya konyuoma. Ngwainga emamba tata. Ah. Bono nkanyora na inche omanyete nkoreta omosubati, ekero naretire omosubati, tomenye, egere nsoe kweroberi mapema. Obe omosacha rimo. Rioka turu, kei, nde turu, eh. Bono ntakeire nacha, nagamba naye. Aa, aye bono, ose gocha, aye bono goika ngosesenie. Gento nanyorire kere ekiya asore, amang'ana ago. Amang'ana nkorwa are amaya, naende amang'ana y'obosemi. Aria atakeire. Onye oyotagete komanya namang'ana nkoba are amaya, gaki otige kona gotegerera amang'ana a nyoko, gwaicha gocha ase inde, twagamba. Mosacha ogotegerera mwana onde bwensi ogotegerera amang'ana a ng'ina, oyo tari gocha oba kamiri, Shida neri ntari akoba gokonyora. omoibi. Neri tindi gokonyora, Eh. omanyete chinsa nchire ngotoka na inche bono nkai ngochi gaki. Ntebi omogaka. Bono koringana inche ekero nakorigereirie, emiaka yao yareng'anire. Otakeire onyore abanto, ekero kwanyorire abanto, egere osoe gokora ebinto biago, chinguru chitaragokea. Amaseseni achakere amo. Korwa agwo bono ekero gwakorire, nimaete na ng'aki naende ngocha kogotebia, Amang'ana amaya bono. amang'ana amororo. Eh. Nyaroka nkwabwate gosomera Buganda ng'aki yachete ekaba bono korwa. Omwana oria o Buganda ere nasoma. Nakoora, naende ntwaba tokagoka togatenga kabisa, Kabisa. oo egasi yarenge gosomera ya obonyagitari. Mwachiete bako? Aa, twachiete tata tokagenda to nana naende manya bono na nana gochia boganda, omwana ekero ase amasomo are amaya aria konyora nkogotebia, nomanyete na amasomo aria akagera ngaika boganda, nkarigereria boganda buna ekororekana. Bwoka emesete. Aa ase. Ebi nebisio bitakeire Ebi biche nebisio. seito one omonyaroka oyo ogo nare banto. Inee bono tata, naki naende okare komboria iga, ng'aki okomboria ng'a nare banto, omwana bonka nere bori, ng'aki kwamboria riswari eri rire iga? Kare ng'a ing'ana riarenge ibe neri, omaete nonye estyle twagambire, nonye naende origereria abairi mbari bakogamba ebinto ebiya mono, bia ime. Bono ntagete kogokonya iga. Konyuoma omwana bw'ekenyoro teri buya, gose kogenda buna bono gochia bombaba, okonyora omosubati ore omuya. Korwa kare ekegusii buna kiarenge, gose koira omwana bw'egesaku keria motari konyuomerana na mochie konyora abanto, bana baria ebakoba amachara, ebakoba amachara abande babe ebirema, abande baba mu emetura, abande baba abaibi, bono nabo otagete ochie kobayo naende buna ore omonto ore omuya igaa. Rigereria rikori ki ritiirete iga iga, Gwaiteire moino, kwageire moino iga iga, ng'aki tokoba ekenyoro ekemo. Aaya, baria intwana konyiomerana tata, mwaboria amang'ana, mwachiera igo okuna chiera amang'ana Loti. Abwo noo ekasoro ere bono. Bono esari naende gwachete okarokwa erieta riria rikong'u, bono naki gekogera ore ne eparagaka. Kwang'igure tata? Gwanchakire omogaka, lakini nabwate mang'ana mabe. Gento ndagotebie, onye yare gosinya ng'a onye kare banto, nabo aye ogontebia ng'a oria achiete akaba abanto gose oria. Bono omwana oria, ekero buna rituko akorete aria, Nyasaye naende nachete akamosesenia, naende akagenda gochia boganda aria. Nobwate bono omo abanto baye, bono onye riaye nkwabwate ekerengererio kende, omwana oyio nachete akanyora abanto, eeh. Bono abwo maete nabwo baria otakeire kwama, maete ase okinete, abanto mbare mokinete nabwo. Naende tata ntaete kogotebia iga rero omanye, na omosubati ekero okoreta, karachungusa ogende chinderi chiago kwamanya ng'aki omosubati oyo, na ororei rwabo nororogi. Onye rwarenge oro ororogi, naende namochie konyora abana, nderi eria inche nagosira. Onye barenge abana baria banchete o chinderi chiria chiabo chiokona gosukia nabo ne chimbebe, chiana gosira tata ninche nkogotebia, onye chiarenge amang'ana ya okona goita nao na abaibori, chiria nchiri gochia chiasira, chiria echire oro mpaka Nyasaye ache. Igo namanyinga ime. Igo bono echiria echire amanyinga ime. Bono egento kere ororo, kwaraboria buya naende ase ekero okonyioma, kwaragenda nonye na ekero ase ebituma ime kwarake riria bakona gokora egasi kwararigereria ng'a omoiseke oyo ndamoira nache gonkonya, kwarora nare omonto bwe chinguru oragokonye, nomanyete naende rero buna rero yasiyire, nabo okonyora tata omonto ore chinguru omosubati obwate chinguru, kebago na gecha, nomanyete nakogokonya. Aro oremete. Oremete omanyete na nimbwate eri nyomba. Lakini bono enderi eyio yabo, oramoreta rende omoire omobatise. Ah, inche gosira abachokoro rende mbaiyo. Igo teri korwa. Eri inche koera, yaya. Naki gekogera intwe kare, onye onye ororeri rwarenge ase ororeri rwa oborogi, naende ogosiganerwa omorogi, egere ende enderi eria yachi kobwenera yachi koba. Aah. Ee, naende onye onye ororirwe arenge amang'ana ya oboibi, naro nabo naende twange gokora igo. Igo bono abwo naki mongaerete mwachakerete dawa ya moto ni moto. Ee, aah, nabo ere igo, dawa ya moto ni mo Moto. ni moto. Waa, eng'ana eyio ng'are yaruete. Ee, igo. Naki bagotera na abakoro bare gotoroseria amang'ana aya. Ee. Akai! Bono naki ngogotebia ng'a yakwa araiche nagotebia mang'ana, kwamanya amang'ana amakoro buna abanto twamenyete. Nabo aye bono, korwa rero, tinde iga ng'a nasokire neng'ombe ikori aria, nabo ngonyereta ikori riao nakonyorera ntwanya kogamba, ee, gose ngotoka ore obuya mwabo. Eh, ngotoka ande inche tindi kona kogenda ande. Ee, bono abanto omanyete bagonkagera bobe, nabo omonto araigwe ngokorangeria akage, nobwate nyarokende baratebe nere nkare korangeria. Aya, bono nagotebia ng'a omwana oria inche twakorete. Agwo bono ningorangeria omonto nabo agoteba ng'a. Naende bono aye ekero ogocha kwandangeria, aye ocha kwaboria ng'aki, aye etigere, etigere eri, etigere noo ere aa. Nomoetigere Igaa nomoetigere, Eh. gwatebigwa ng'aki eeh, etigere Noo. nainche nasoka nateba etigere nere eye. Nkwanere esimba. Eeh. Baas, bono iga abwo omogaka. Ng'a naobwate mbuya are, tiga aye ntire ochire rogoro iga iga eng'ombe ng'ende nyemente amache, naende nabo ngokonyora rinde. Sawa sawa aye Gose bono nokoba igaa, inche nonde. Amatoboria iga aye, ita egasi Inche omogaka. bono.